Obono ongkhana tibrasa bosongni kepalo sanoi tubumani jethani pano thangli aro oro tongkhojang tongnani sepsap korikha jesa samunga phano salbrum mungsaya mungsa jongjalni koktumani mangpli belai lasi mungni koktuma kasi faikya chini daily koktum news channel ni mangpli wo long trai valley dolai hangkor bai khobjak 48 koromsarani bising khobjak south dumasora bisi basuna rowaja para jebi school ni incharge aroni teacher Devasish Barua student khorokni no class 2 tei class 4 rwngswrwngnai tongnai bwrwi jerai Bwsarokno salni saltam romoi tomung sitra tongnani jai tokmung khugni kok sitra samani bwrwi Bwsarokno sakni resum khugui nayo hini koktuma hakeno paithak phasingo bo Rompherena Naikha hini koktuma abo tamung maklaikha khorokcha rwngnokni bo teacher bo Rwngswrwngnai bo bahakya aroni student rongno aroni Rwngswrwngnai rongno bini Bwsarokno bo bahakya asuk tomung sitra tongnani jai tokha phaide sung sukroboi jerai Bwsarokni khoptino kokhana laini dadak sidak borok tamu saka Sabo tamu khai? Tamu khai bo? Naikha Brombo. Enggak. Puasa guru bos kami tanah bini sadok kubuta belok kino nayo. Nungke bo kelas apa deh? Nini bo mungke? Bumi kate berma. Norong nih, bo sekolah nih bo mungke tama? Basna wala jadi sekolah. Sarkan norong am hai mang sayu tanah. Nini classmate rongno tamu khai? Kami tanah jai. Uko yas doi hai jadi kuno bo bisa kai do kuno uko do kai kuno ta. Sar. Norong sar nih bo mungke tama? Devasish Bwrwi. Bo sekolah ma? Basna roda para jadi sekolah. Nungke bo kelas apa deh? Kiriwa. Yang bini rumah dawai tantang kayaknya yo bangga nanti kiro kayaknya aja nanti tirang kerja buat ansaria nanti bangga kerja yang bangun kerja nanti bangun kerja bangun lagi tirang nunggu Nungke bo kelas apa deh? Norong nih sekolah nih bo mungke? Basna roda para Nono je am hai khaina bini nini sarni bong khitama Devasish